biraz meyveler var. Meyve düştü. Tadı çok güzeldi. Burada daha meyveler var. Bir meyve daha düştü. Belki bir meyve daha vardır. Topu bir daha atayım. Ormanda hindiler geldi. Ne yiyorlar? Şu ağaçta bir mısır var. Mısır aldım. Karnımı iyice doyurdum. Şimdi topumu alıp eve gitme zamanı. Evet arkadaşlar, bakın burada orman ördekleri var. Çok tatlı yüzüyorlar. Suda. Böyle beyazı var, siyahı var. Green size ve pazarımız var. Eve geldim. Hoşça kalın.